Hello, phung kaham jotono no, hwnkhe norok jotono no lamsogo haino hai tini tisa, tini kwtal vlog tei kwtal video bai. Tini 5ta no bachakha, bachaya hwnwi nokla rok sitrai tongkha, hwnkhe poriskar khai ribaikha, hwnbaikha, mwkhang sukha, hwnkhe tai kisa tongo, hwnkhe tabuk twi kutung kisa nangnai, hwnkhe nukha hwnwi bwsla bachaya kho, bwslano bazar rwui tiyar khe akoni school twlang nangnai, hwnkhe tini video norok puila simi paithak jora naitongdi, jotono phung kaham. Iko. Iko mogodam. Borok bongkha sido twi, twi wngwi thwitwi thwitwi twi ma lusina tini. Hwnkhe miya iko bera swnam laimani. Swkango odek. Tei miya odek swnamjak kha. Yang twi kisa tongkho. Hwnkhe swnam bainai. Hwnkhe iko. Phung kaham, hwnkhe ta tinini phungni mai chasinai. Cheraini school chuti rakna bagwi tak chamung chai hai hai cherai kisa tuition thani hwnkhe ba 10ta bajikha, hwnkhe yango tabuk mai chalaisinai. Omo hwnkhe phantok bai chakhwtwi, hwnkhe mo khai khamka sikam baja, hwnkhe tei eko phonsa phonnwi, hwnkhe mo baino ma bolaisinai. Kuai chimani phal moso hiyok suka. 1 hour later. Tiffin করছো নি কাকু? টিফিন করছে? হ্যাঁ। আজকে কি আনছে? আজকে শুয়োরের মাংস, রুটি। রুটি, মাংস আর রুটি। খেয়ে শেষ? হ্যাঁ। একটু আগে একটু মাংস খাইতাম। না, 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 আমার তো, আমি তো ভাত খাইতাম না তো। রুটি আর মাংস আনছি। রুটি আর মাংস। আর দুপুরে হইলে, দুপুরে কয়টার সময় ভাত খাইবো? তো 3টা। আর রাত্রে তো এমনি 10টা 11টা। কাজ টাজ নাই, ডিউটি নাই আজকে তো আমারও, খালি ব্যাংকে গিয়ে আসলাম। O, tongmani nogo thangjinai. School o duty tei kunu kwrwi kha. Security guard bai tongmung tongmung jora laikha, tang nogo thang tongo. Tungmani tugui sa rw nangsu kisa tungmani tungmani ba. Bwkhwnai rok mara sina naigra na tini sari rogo bwkhwnai deba nani ekha khana. O, tungkha. Kam khaidi, hai khibdi. Hai khibdi kaham khai. Boroni wngkha na han tamo masa maya wngkha bwrwi na tuna sa ang. Tuna hai na bi bwsani mari le chawnai ta. Ni ko yang te khaksa rina tini. Aswk khe nyong te kiri kha, tini kiri kha. Ih, par. Tini nangkha ble. Yang te kiri khe bera bo sokliya. Yang simi ri sina sere thai drop. Poriya da bapa, nwng poriya da? Nang bagwi bwkhatai tam chalai samo. Baja ma chalai sinai bwkhatai khwnani bagwi ready. Hwnkhe khwnani bagwi ready khe yakungni tonglaikha. Hwnkhe ayang phaikhe mamai cheraini school twi chuti bai phaikhe mamai songwi papa chaya khwnwi khwna bo tuition tongo kwbang khe omo hairok tei busy pailaiya. Tei tamo khainai phung hai kheno school thangna nango cheraino, hwnkhe mamai songlainai chalainai haino khe tuition janani samung humung abo hai. Rignai collection sokjak tongo ano oro, ang advertise ri rwano. Chai khan engko collection sokjak tongo, hwnkhe advertise rinai eko. Kosom, hwnkhe purple, pink tei blue tongo. Bisi video khaina hwnkhe, bo se bisi hello guys bo. Hello guys hinla baba? Ha? Hello guys. Hello. Hello guys. Okay. Okay. Hambai tini video no puila simi paithak jora naitongbai khwna haino kwtal video malai jotono hambai hor kaham, good night.